Moni abale ndi alongo, moni anyamata ndi asikana. Ndifuna ndikulandireni ku programu iso yapadera Hymns of Hope Malawi edition. Muli ndine Victor Kaula. Ndili nacho chimwemwe chachikulu mu tsiku la lero kuti tingathenso kukhala ndi mwayi wokhala ndi programu imene cholinga chake ndichofuna kulimbikisana moyo wathu wa Chikristu, komanso kulimbikisana pamene tikudusa mu nyengo zovuta zosiyanasiyana. Iyi ndi programu yapadera specifically organized to instill hope in us as we go through many challenges. Iyi ndi programu yapadera. Cholinga chake ndichofuna kubweretsa chikhulupiriro mwa inu komanso mwa ine kupyolera mu nyimbo zoyimbidwa bwino ndi ma-Adventist aku Malawi. Komanso ma-Adventist osiyanasiyana aku Malawi amene ali m'mayiko osiyanasiyana. Chotero mu tsiku la lero ndikufuna musandisiye ndekhayi. Tiye ndikhale limodzi mu chiphwando chimenechi, chimene mutu wa programu yathu ya lero ndionena kuti there is power in the name of Jesus. Brothers and sisters, there is power in the name of Jesus. Muli mphamvu muli mu dzina la Yesu Kristo. Chotero musandisiye ndekha. Ndikufuna tiyambire limodzi programu imeneyi komanso tifike nanu limodzi kumapeto, chifukwa mkati mmenemu muli zambiri zimene inuyo simukuyenera kuti muziphonye ayi. Ifeyo tikamaona amayi ndi abambo mu nthawi imeneyi timakumana ndi zinthu zosiyanasiyana. Monga ifeyo amene tili pa dziko lapansi, anthu pa dziko lapansi akufuna chipulumutso. Komano nthawi zambiri zimavuta kunena kuti kodi chipulumutso chimenechi tingathe kuchipeza kuti. Nthawi zino ukakhala Khristu mwina kuti umaganiza kuti aliyense amayang'anira mwa Yesu Khristu. Komano tiye tizindikire kuti pa dziko lapansi alipo mayina otchuka, alipo mayina amphamvu amene akatchulidwa anthu amanjenjemera. Komano lero ndikufuna ndikuyitaneni ku dzina limodzi, dzina la Yesu Khristu, limene monga awolemba pa Machitidwe chapter 4 verse 12 akunena kuti chipulumutso sichipezeka mwa wina aliyense ayi, ndi dzina lokhalo la Yesu Khristu limene mtundu wonse wa dziko lapansi umapulumutsidwa. Palibe dzina limene ifeyo tingathe kupulumutsidwa nalo loposa dzina la Yesu Khristu. Salvation is only in Jesus Christ. Sitingapitenso kwina ayi. Chotero pa dziko lapansi pakhala milungu yosiyanasiyana, mafumu amphamvu kwambiri amene anthu amawapembedza, komano palibe amene angapereke chipulumutso. Chotero kumadzulo ano ndikufuna kunena kuti mu nyimbo zimene tikhale nazo zitithandize ife kupanga celebrate, kukhala okondwa chifukwa cha dzina la Yesu Khristu, dzina limene likatchulidwa chimwemwe chimabwera. Pali zitsanzo zambiri zimene zili mu Baibulo zimene zimationesera kunena kuti dzina la Yesu Khristu ndi dzina la mphamvu. Komano mu tsiku la lero ndikufuna ndingokuoneserani kunena kuti mu dzina la Yesu Khristu muli mphamvu zazikulu. Dzina la Yesu Khristu muli mphamvu zosiyanasiyana. Mu dzina la Yesu Khristu muli mphamvu zimene tikufuna tizione mu tsiku la lero mwapadera. Tatiyeni tiyambe programu imeneyi ndi kuimba kwa mixed voices, anyamata ndi atsikana ochoka kumachinjiri amene akuimba nyimbo yonena kuti mu dzina la Yesu Khristu. Mu dzina la Yesu limene akunena kuti Satana amathawapo, okhumudwa, olema, othodwa azamasulidwa akayitanira pa dzina la Yesu Khristu. Kodi inu mukudziwa kunena kuti mukayitanira pa dzina la Yesu Khristu Satana amathawa? Tamveserani nyimbo imeneyi. Simba
Amen. Thank you so much, Mixed Voices. Satana amathawa ngati ife tifuna tigonjese tchimo sitingagonjese mudzina la wina aliyense ayi koma ni mudzina lokha la Yesu Khristu. Gulu lathu losatira ndi limene akunena kuti dzina la Yesu, amene ndi mnyamata woimba payekha Jones Maunjire, amene akuimba nyimbo yonena kuti dzina lokhalo ndilo la Yesu, dzina lina palibe, dzina lokha la Yesu Khristu, limene pamene anthu avutika, pamene anthu akumana ndi zokhumudwitsa zosiyanasiyana, ndi dzina lokhalo limene la Yesu Khristu. Ndikufuna mukamamvesera nyimbo imene mumvesere pa chorus imene akunena kuti dzina lokha la Yesu Khristu, dzina lokhalo limene inu ndine tingathe kupulumutsidwirapo. Dzina lokha la Yesu ndilo dzina lokoma likondwetsa ngelo mwamba ndi ya Khristu tonsefe. Dzina lokha la Yesu ndilo dzina lokoma likondwetsa ngelo mwamba ndi ya Khristu tonsefe. Dzina lokha la Yesu pamene ndivutika, dzina lokha la Yesu pamene ndikondwera, dzina lokha la Yesu pamene ndivutika, dzina lokha la Yesu pamene ndikondwera. Dzina palibe, dzina longa la Yesu. Dzina palibe, dzina longa la Yesu. Ndatafuna kuti ndive akudze tupilanga, kukhale bwino ndiye sundinkulu ndiramwaye. Ndatafuna kuti ndive akudze tupilanga, kukhale bwino ndiye sundinkulu ndiramwaye. Dzina palibe, dzina longa la Yesu. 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 Tathokoza kwambiri Jones Maunjire chifukwa cha nyimbo yabwino imene ikutionesera mphamvu ya Yesu Khristu. There is power in the name of Jesus. Mu programu katikati mwa programu imene Hymns of Hope Malawi edition, ndikufuna ndikuonesereni chinthu china. Mukamawerenga pa Machitidwe chapter 3 verse 6, mumva pamene popo akufotokoza kuti pamene Petro iyeyo anapita ku kachisi, akunena kuti pamenepo anapeza munthu amene amabweresedwa wodwala ndi kumapempha thandizo. Akuti ataona anthu amene wakubwera, anaganiza kuti nampasa thandizo, ndiye anapempha kuti namuthandize. Komano akunena kuti Petro anayankha kunena kuti siliva ndi golide ine ndilibe, koma mu dzina la Yesu Khristu yenda. Akuti ndi mawu amenewa
mu dzina la Yesu Khristu. Munthu amene anali olumala akuti no anayamba kuyenda ndipo anayamika Mulungu wakumwamba. Mu dzina la Yesu Khristu, Yesu akakwanitsa chosowa chathu amafuna kuti ife tikampembeze. Kuti mukudziwa kuti alipo anthu ambiri ena ife tinapemphera kwa Yehova kuti no atipase ntchito, atipase mabanja, koma lero ntchitozo zasanduka chipsinjo, sitikupempherayi. Mabanja awo anatipangisa ife kumusiya Yesu Khristu. Ambuye atikhululukire. Komano ifeyo tikuyenera kuphunzira kwa munthu atalandira chipulumutso kupyolera mwa Yesu Khristu, anapembeza. Hope without Christ is nothing. Ife tikuyenera tikhale ndi Yesu Khristu, ifa Yesuyo ndi amene amapereka chikhulupiriro. Komanso kuzipanga ife kuti no tisakhale amantha ayi. Ndifake ndikufuna ndikupaseni nyimbo yachitatu imene akuimba ana Masalima Singers akunena kuti zina la Yesu. Ndimakonda mawu pamene akuimba kunena kuti no zina la Yesu, zina la Yesu muli ubwino wosaneneka. Amayi ndi abambo, there is unspeakable joy in the name of Jesus Christ. Muli chimwemwe chosaneneka mu dzina la Yesu Khristu. Ana Masalima Singers chokera uko kumwanje kwa Masalima akutipasa nyimbo imene zina la Yesu, zina la Yesu muli ubwino wosaneneka. Ndi akuti kaya mamawa, masana, madzulo mu dzina lokha la Yesu Khristu. No other name except of Jesus Christ. Tamveserani nyimbo imene. Zina la Yesu, zina la Yesu muli ubwino wosaneneka. Zina la Yesu, zina la Yesu muli ubwino wosaneneka. Muli ubwino wosaneneka. Muli ubwino wosaneneka. Kaya mamawa, masana ndi madzulo, zina la Yesu. Kaya mamawa, masana ndi madzulo, zina la Yesu. Pemphero langa, zina la Yesu. Pemphero langa, zina la Yesu. Tikuyesesa, tikukanika, musadandaule, Yesu alipo. Tikuyesesa, tikukanika, musadandaule, Yesu alipo. Musadandaule, zina la Yesu. Musadandaule, zina la Yesu. Zaoneka, taziona, zinthu zabwino sizichedwa kuta. Zaoneka, taziona, zinthu zabwino sizichedwa kuta. Zinthu zabwino sizichedwa kuta. Palibe kanthu, zina la Yesu wasi.
zikomo kwambiri ana Masalima Singers chifukwa cha nyimbo yabwino kwambiri. Ndikufuna ndikuyitanireni ku Machitidwe chapter 16 verse 18 kumene tikumva kunena kuti no Paulo akuyenda adakumana ndi mzimayi amene iyeyo anali mzimayi amene anali kapolo, komano anali ndi mzimu wakunenera, ndipo akuti amapanga ndalama za nkhaninkhani chifukwa chonenera. Kodi inu mukudziwa anthu ambiri amafuna atadziwa za tsogolo lawo, ndipo kuli kunja kuno anthu ambiri lero akupusisidwa ndi aneneri onyenga amene amanena kuti amapanga prophesy. Ndipo anthu ambiri akupanga ndalama. Kodi mukudziwa kuti lero anthu ambiri kuti akaloseredwe amapita kwa azineneri nakamawapasa ndalama kuti ino akuze za tsogolo lawo. Ife anthu amene timakhulupirira mwa Yesu Khristu, tsogolo lopambana limene timalifuna silifuna kudziwa kuti kodi mawa kugwa chani, koma ife timene timadziwa kunena kuti we have been predestined to be saved. We have been predestined to be saved. Ifeyo pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi chotero anatipasa mwana wake Yesu Khristu kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Limenelo ndiye lonjezo lalikulu limene ifeyo timalifuna pa Yohane chapter 3 verse 16 kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi chotero anapasa mwana wake wobadwa yekha kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. There is no better promise than the promise about Jesus Christ, that he's gonna save everybody that truly, faithfully trust in his name. Inuyo ndine lero tikangomusankha Yesu Khristu, we have a predestination. Sili kufunika kuti tidziwe kuti amawa ndizotani, koma anthu ambiri lero timadera nkhawa kwambiri za mawa, koma chachikulu chimene tiyenera kudera nkhawa nsoti kuti ife moyo wathu ndi Yesu Khristu uli motani. Tamveserani ku nyimbo iyi yachinayi imene akutiimbira anzathu awa anyamata ndi awa oyimba kuti the Apocalypse Singers. I love these guys. Dzina lokoma, dzina la Yesu. Dzina lokoma, dzina la mphamvu, dzina limene ife tili tonse amene tili pa dziko lapansi tinayenera kumalitchula. Ndikuyikonda nyimbo imene chifukwa chona kuti mmene akunena kuti no tili pano ifeyo Mbuye mudze tifuna tipulumuke. Tili pano Ambuye mudze tifuna ife tipulumuke. Gulu limene la Apocalypse Singers akutipasa nyimbo imeneyi yapadera imene akuti dzina lokoma, dzina la Yesu. Tina Lopoma, Tina Lopoma.
Amen. Apocalypse singers fache nyimbo yabwino zina lokoma zina la Yesu Kristu. Ifetu tili pano. Kodi inu amainde abamba amene mukumvesera programu iyi. Talembani mu comment section kunena kuti ine ndili pano chifukwa cha zina la Yesu Kristu. Sitichoka pano ya tufuna Mulungu atidalise. Ndi chifukwa chake lero ndikuyitaniraniso kuimba uku kwa Goma family akunena kuti wherever he leads I will follow. Ineyo kulikonse kumene anganditengere ndizamusatira, ndimusatira Yesu Kristu. Ukamukhulupirira Yesu Kristu sumadera nkhawa kumene akulondolera chifukwa umadziwa kunena kuti iyeyo Yesu Kristu amene angatilondolere. When Christ is leading, there is no need for us to question his direction or his steps. Chifukwa iyeyo akudziwa. Odala ndiwo amene timasatira mwa Yesu Kristu. Tamvesera ni nyimbo yokoma ya Goma family kuchokera ku Lilongwe amene akutipasa nyimbo imeneyi kunena kuti ifeyo kulikonse kumene angapite ifeyo tizamusatira dzina la Yesu Kristu. There is power in Jesus Christ. Chotero ndikufuna nyimbo imene itipase chilimbikiso. Monga program imene Hymns of Hope cholinga chake ndikupereka chilimbikiso kwa ife mu nthawi ya kusungulumwa pena nthawi ya mazunzo. Where he may lead me, I will go, for I have learned to trust him so. And I remember 'twas for me that he was slain on Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest way to me, for I remember Calvary. Oh, I delight in his command, love to be led by his dear hand. His divine will is sweet to me, hallowed by blood-stained Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest way to me, for I remember Calvary. Onward I go, no doubt, no fear, happy with Christ my Savior me, trusting that I someday shall see Jesus my friend of Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest way to me, for I remember Calvary. Yesu anisogoza tu, ulendo wanga wosewo, wenzilo wona ndiyeyo, ndikumbukira mtandawo. Amen, amen, amen. Ziko mukwambiri Goma family chifukwa cha nyimbo imene ikutionesa ife kunena kuti tikuyenera kusatira mwa Yesu Kristu. Ifeyo timusatire usiku, usana, mazulo, timusatire kumene yakupita. Chifukwa kumeneko ndi kumene Yesu Kristu akupita. Ndiye ndikumakombera sopano ndikutengeraniso kunyimbo ina imene ikutilimbikitsa kunena kuti Yehova ndiye linga lithu by Ted Nsukwa from North Malawi Conference. Akuti tidalire pa iye mu nthawi imene ifeyo tazunzika. Yehova ndiye linga lathu. He is the one where we must lean upon. Ngati ifeyo tikufuna tipulumutsidwe, sitingapite kwina kulikonse yayi. Timusatire Yesu Kristu. Monga tikuona kuna kuti program yalo tikunena kuti there is power in the name of Jesus. Ted Nsukwa akutipasira nyimbo imene akuti linga lithu.
walimchanya kutovira paraise tikumzingiziwa ndiyo iseti kumtamira ndiyo chipo kwero chitu tichimirirenge kwaeyo paratiku zingiziwa Teurati rekeko pamwe nanga charu chenga tizokera chifukwa utawitu wakutitondera mauwani ndiyo iseti kumtamira ndiyo chipo kwero chitu tichimbirirenge kwaeyo paratiku zingiziwa Yohana suzgo mtupimwe wamucheme nache purikano uyo wama tirwa mtupi wamucheme nache purikano ndiyo iseti kumtamira ndiyo chipo kwero chitu tichimbirirenge kwaeyo paratiku zingiziwa ndiyo iseti kumtamira ndiyo chipo kwero chitu tichimbirirenge kwaeyo paratiko zingiziwa zikomo kwambiri Ted. Kodi mukukumana ndi mavuto otani? Kodi mukukumana ndi nkhawa zotani? Ted Nsuku akunena kuti Yehova ndiye linga lathu, Yehova ndiye posamira pathu. Kati ukumana ndi masujo, kati ukumana ndi mavuto otani, kati ukumana ndi ma-challenges otani, Yehova akwiza sonosono kudinginyika yayi wa dada wa mama. Yesu wakutitemwa chomene kudinginyika yayi. Yesu po sonosono akwiza. Yesu akwiza sonosono. Nditu
ndi malakalaka nditachiyankhula chiyankhulo chimenechi chitumbuka. That's the beauty about language. Akuti Yesu Khristu ndiye linga lathu. Tiye timvesereso kuimba kwa James Malaza amene akuimba nyimbo onena kuti azapukuta misozi imene anaimba ndi Naomi na Chuma. Amayi ndi abambo ndikudziwa kunena kuti mudziko lapansi tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, komano kumveserani nyimbo iyi yapadera imene akuti azapukuta misozi. Ena a inu ndikudziwa mwataya okondedwa wanu, ena a inu mwina abale anu ali kuchipatala, ena a inu mwina akupanga diagnose akuwuzani kuti matenda anuwa palibe mankhwala, koma ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti inuyo Yehova azapukuta misozi yanu. Ingodalirani pa Yesu Khristu. When you call upon his name, God will answer your prayers. In the name of Jesus, there is power. Musadere nkhawayi, itanirani pa Yesu Khristu, ndipo Yesu azakuyankhani. Mbuye kodi dziko ili lidzakhala mpaka kale, tidzalera kufikira liti? Ndi maunzuza watichinga, kuwala tidzakuona liti? Adzapukuta misozi, adzabwezeletsa chimwemwe. Adzapukuta misozi, adzabwezeletsa chimwemwe. Mbuye munalonjeza muzaza kuzalilenga, kulichotsa m'dzikoli la mavuto, kupita kuziko lopanda kulira, tendele wa muyaya uko. Adzapukuta misozi, adzabwezeletsa chimwemwe. Adzapukuta misozi, adzabwezeletsa chimwemwe. Adzapukuta misonzi, adzapukuta misonzi yathu yonse. Adzapukuta misozi, adzabwezeletsa chimwemwe. Adzapukuta misozi, adzabwezeletsa chimwemwe. Adzapukuta misozi, adzabwezeletsa chimwemwe. Adzapukuta misozi, adzabwezeletsa chimwemwe. Ziko mukombere James Malaza komanso Naomi na Chuma chifukwa cha nyimbo yabwino imeneyi. Imenenso ndikufuna ndigawane nanu imene inalipo nthawi pa Marko chapter 16 verse 17 mpaka 18. Pamene pa Yesu Khristu waukitsidwa tsopano ali kumapeto kwa sabata yomaliza, ndipo akuwapereka commission, the gospel commission, kuitana kwa ukulu, kuwaitana akuphunzira kuti apite akalalikire. Komano ndikukonda mawu kunena kuti anawapasa chilimbikiso kunena kuti ndipo akuti pamene iwo apita kunja kuzakhala zozizwisa zimene zakhale zikuchitika, koma kwa iwo amene akukhulupirira. Akuti in my name they will drive out demons, they will speak in tongues, they will pick up snakes in their hands, and when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on sick people and they will get well.
akuti Mulungu akunena kuti iwowa mu dzina la Yesu Khristu asatulutsa ziwanda, asayika manjawo pa odwala azachira. Ngakhale atamwa poison, akuti no poison ameneyo sazakhala ndi mphamvu. Komano akuti pamene iwo akupemphera mu dzina la Yesu Khristu, osati mu dzina la Baala, osati mu dzina la maprofeti otchuka, osati mu dzina la aliyense, but in the name of Jesus Christ. Ndi chifukwa chake anzathu awo andirande men senior choir akunena kuti kwezani dzina lakero. Kwezani dzina lakero, nyimbo yabwino kwambiri. Palibe dzina limene tinayenera kulikweza loposa la Yesu Khristu. Dzina limene ngakhale anthu atatiyikira zoyipa, dzina limene ngakhale anthu atakhala kuti no atipangira atitchesula kapena atitumizira nyanga, akuti they are diffused in the name of Jesus Christ. Kuti mukuona mwina ngati moyo wanu unatchesulidwa, mwina business yanu anthu anayitchesula, kapena ntchito kwanu zinthu sizikuyenda, mwina muli ndi minyama. It is in the name of Jesus Christ amene angathe kupanga angathe kukuchoserani nkhawa yanu imene muli nayo. Tamveserani nyimbo imeneyi, Ndirande Men Senior Choir. Kwezani dzina la Ambuye, chifukwa cha chisomoke. Kwezani dzina la Ambuye, ni wachifundoni. Mitima yokondwa tifule za ulemelelo.
Amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha nyimbo ya mtengo wapatali. Tikwezedi dzina la Yesu Kristu. Inu tangoganizirani wina aliyense tidakhala kuti mama ukamacha aliyense wapanga purpose in his or her heart kuti leroli ndikufuna ine ndikweze dzina la Yesu Kristu. Kulikonse kandi kuntchito, kandi ku business, ndikufuna Yesu Kristu akwere, aoneke mmakhalidwe, mmachitidwe anga, mmene ndikupangira masikelo anga, mmene ndikuwezera zinthu, mmene ndikupangira ma business, achulukire nje anthu leroli amene timakhala Kristu koma tili ni miyezo yonyenga. Kuyankhulidwe kathu kali kosayenera. Komano ifeyo ngati tikufuna tikweze dzina lakero, tinayenera mu zonse Yesu Kristu akakhale the center of everything that we do. Ndino ganizo lomaliza limene ndifuna ndiona kuti pa Mateyu chapter 8 verse 8 mpaka 8 tikumuonanso Kenturio. Akuti Kenturio amene iyeyo anali ndi wantchito wake amene amadwala anamva za Yesu Kristu. Ndipo akuti no anachoka, iyeyo sanali mu Yuda, komano akuti no anachoka ndikufuna kumusatira Yesu Kristu kuti akampemphe kunena kuti no amuchirisire wantchito wake. Komano akuti atakumana ndi Yesu Kristu, Yesu Kristu amafuna apite ku nyumba kwake, koma akuti munthu yanali ndi chikhulupiriro chonena kuti yayi inuyo simukuyenera ngakhale kuti no mungobwera ku nyumba, inuyo mukangoyankhula mawu ndikudziwa kunena kuti wantchito wanga akachira. Mukawerenga pa Mateyu chapter 8 verse 8 muona chikhulupiriro chodabwisa chimene Ayuda amamukana, koma munthu amene ali mkenturio wachikunja anadziwa kunena kuti ngati ineyo ndili jeno, ngati ineyo ndili msilikali, ndikapanga komandi anthu amandimvera. Komano uyu ndi mpulumusi, ndi mwana wa Mulungu, akuti mukangoyankhula inuyo mwana wanga achira. Alipo anthu ambiri lero timakayikira, ndifake timati muna kupemphera, tikangomaliza kupemphera kuja tayamba kukayikiranso kuti ya Mulungu satipasayi. Taphunzirani pa munthu uyu Kenturio kuti anali ndi chikhulupiriro kuti Yesu mukangoyankhula. Abale ndi alongo, Yesu Kristu ali kumwamba, koma tili nacho chikhulupiriro kuti tikangomutchula ifeyo mu dzina la Yesu Kristu, tikangopemphera in the name of Jesus, there is power. There is power for healing. There is power for release. Mulungu wa kumwamba ali nayo mphamvu. Mukumana ndipo otani. Tione chikhulupiriro chimenechi. Ndifake ndikuyitanirani ku nyimbo iyi imene akutipasira. Ndifuna ndikuyitanirani ku nyimbo iyi imene akutipasira anyamata akuchikwawa amene akuti aphalemwe, akuti Yesu ngwadidi, Yesu ngwadidi, Yesu ndi wabwino. Kama mukumane ndi mavuto, phunzirani kunena kuti Yesu ngwadidi, Yesu ndi wabwino. Mavuto amene tinawo pa dziko lapansi amabwera chifukwa cha Satana. Kaya ife tikudwala, kaya ife tili ndi mavuto, kaya tachosedwa ntchito, kaya zokolola zathu sizinayende bwino, koma Yesu ngwadidi aphalemwe kuchokera kuchikwawa akutiuza kunena kuti Yesu ngwadidi. Lero tiye timuuze wina wake amene akudandaula, timuuze kuti bale wanga Yesu ngwadidi, Yesu ndi wabwino, Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Tamveserani imba kwabwino aphalemwe Yesu ngwadidi. Yesu pamoja pale adafa kiwange ana babara anasikana dangwe naiwe mbamwe sovi vinyo sasa uya yoka bicho kiwe mwake yoka bicho bidaje jamuya yoka bicho kiwe mwake yoka bicho uya Yesu ngwadidi. Zoti mbuya dafera ife benu taebwa zoti ya dafa noka kabego bichiwa imagoroso ninji penu nana upota mwete kororo mwe akaja sachaji kwata. Zoti mbuya dafera ife benu taebwa zoti ya dafa noka kabego bichiwa mwefae ninji podi upota chikororo mwe akaja. Yoka bichwa bidaje jamuya yoka bichwa uye Yesu ngwadidi. Yoka bichwa bidaje jamuya yoka bichwa uye Yesu ngwadidi.
Mene tukufika kumalechereche a program imeneyi ya Hymns of Hope Malawi edition. Ndofuna ndikuyitanireni to this appeal kuti abale ndi alongo Yesu Kristu akubwera posachedwa. Anyamata awo aku Domasi College Future Adventist Men akutiimbira nyimbo kunena kuti Yesu akubwera, kubwera kwa Yesu Kristu. Akuti Yesu Kristu pamene akubwera kuzakhala chimwemwe. Kuli chimwemwe kwa iwo amene akunkhulupirira Yesu Kristu. Inu ndine tikankhulupirira Yesu Kristu, akuti tizakhala nawo chimwemwe. Chisakhala chimwemwe kuona Yesu Kristu akubwera. Koma kwa iwo amene sakhulupirira, azakhala akulira ndi kukukuta mano kuti tinataya nthawi. Kodi ife tizapindulanji? Tidapeza zonse za dziko lapansi, tidapeza chuma chonse cha dziko lapansi, tidakwatira akazi osiyanasiyana okongola pa dziko lapansi, tidamanga nyumba zabwino zokongola za pa dziko lapansi, koma ndikukalephera kukalowa mu ufumu wakumwamba. That will be the greatest regret imene ife tingakhale nawo. Koma kuti kuzakhala chimwemwe pamene Yesu Kristu akubwera. Tamveserani Domasi College of Education Future Adventist Men amene akutipasa nyimbo imeneyi yoti yowonesera kubwera kwa Yesu Kristu. Pamene nyimbo yosakala nawo imene ili yomaliza ndi azimayi awa amene akunena kuti no sing to the Lord. Nyimbo yomaliza ndi azimayi awa sing to the Lord imene akuti ndimafuna bwenzi. Kubwera kwa Yesu kwayandika tikhale okonzeka. Nthawi imene sitikanizira mwana wa munthu adzaza. Onani Yesu adza. Udzakhala chimwemwe. Anthu ake onsewo kupita nawo mwamba. Udzakhala chimwemwe. Azabwera kudzatenga anthu ake onsewo kupita nawo mwamba. Abale tiyeni tikonzeke tirape tumachimo. Nthawi imene sitikanizira mwana wa munthu adzaza. Onani Yesu adza. Udzakhala chimwemwe. Azabwera kudzatenga anthu ake onsewo kupita nawo mwamba. Udzakhala chimwemwe. Azabwera kudzatenga anthu ake onsewo kupita nawo mwamba. Udzatenga anthu ake onsewo kupita nawo mwamba. Udzatenga anthu ake onsewo kupita nawo mwamba.
ndere ndimafuna bwenzi lapa mavuto ndimafuna bwenzi lapa moyo wanga kuti ndiritsatire. Ndimafuna bwenzi lapa ndere ndimafuna bwenzi lapa mavuto ndimafuna bwenzi lapa moyo wanga kuti ndiritsatire. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakhala bwenzi lako. Umuuze Yesu za mavuto ako, umuuze Yesu adzakuthandiza ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakhala bwenzi lako. Umuuze Yesu za mavuto ako, umuuze Yesu adzakuthandiza ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakhala bwenzi lako. Ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu adzakhala ukasowa bwenzi umuuze Yesu adzakhala bwenzi lako. Mwenjira yapadera ndifuna ndikuthokozeni inu nonse amene mwakhala nafe kuchokera kuchiyambi cha programu mpaka na kufika kuno kumapeto. Ndi chikhulupiriro kuti ino mwadalisika. Talembani mu comment section ngati mukuona kunena kuti chikhulupiriro chanu chalimbikisidwa ndipo mukufuna ino mutapanga chisimikizo kuti kuno kuyambira sopano mufuna mukonde Yesu Kristo koposa kale. Tangolembani kunena kuti Yesu ndimakukondani. Mwanjira yapaderanso mundilole ndithokoze oyimba onse amene nyimbo zawo zayimbidwa mu tsiku la lero. Ambuye akudaliseni mukugwira ntchito yabwino kukweza dzina la Yesu Kristu ndi dzina lokhalo la Yesu Kristu. Komanso ndifuna ndikulimbikiseni inu amene simunandipange follow pa Facebook komanso kupanga subscribe pa Victor Kaula pa YouTube. Chonde pangani nthawi ino chifukwa pamene mukhala kuti mwapanga subscribe kapena kuti panga follow, pamene tika ma programs amenewa muzitsikusidwa kapena muzikhala zosavuta kuti no muzisatira ma program amenewa. Sunday lilonse 7 o'clock madzulo ku Malawi program imene izikhala ikufikani. Chonde tiyeni mupempherere program imeneyi chifukwa pali zokhumudwitsa zosiyana-siyana zimene zimabwera. Satana sakondwera ndi zabwino ngati zimene zayi. Mulungu akudaliseni nonse ndipo ndikufunirani kuti no musabata imene mukhale wopambana. Ndipo ngati chili chinthu china chimene ndikufuna ndikukumbuseni chona kuti mu program imene
tikati kumacheza ndi anthu oyimba abusa, komanso ndikufuna ndimve inuyo kunena kuti kodi ni nyimbo iti imene imakudalisani, imene mukufuna kuti mu program imene itayimbidwa. Mungathe kujambula ka video kakang'ono kapena ka video clip kufotokoza za nyimbo imene mumayikonda, mutumiza pa nambala iyi kapena pa email imene ikuoneka pa screen. Ndipo mukatumiza ma program amene akubwera, nyimbo imeneyo izayimbidwa komanso uthenga wanu uzaonesedwa kuti no anthu enanso alimbikisidwe kupyolera mu uthenga umenewo. Ambuye akudaliseni, ndimakukondani, koma choposesa Mulungu amakukondani. Mukhale odalisika mu sabata imeneyo. Munali ndine Victor Kawa. Pakanati zaonanenso. Ambuye akudaliseni. Zikomo. Bye. Yesu yeka